Is mis Tomás Ó Suilleabháin mar Pearse Ó Tuairisc I Ros na Rún. Katrina? Katrina Neely, Tom. Well. Is ik dul níos na hoige tú. Get at sí an airte. O, tá mé ddíoch jo am bhaca eáil. Right. Agus das an bónas é bula dat. Well, tá mis gaiisteach is thart 5 bhliain déag tá annachchuid obair trí chéilge déanta am buchas le dia. Rinne mé stuff rás na Agallamh gur tíidir ceithre bliain ó hin. An céad lá ar set, bhí sé an himúil, bhí sé go deas mar tá an crew an seo I Ros na Rún agus na aisteoirí is sort chlán iad agus thóg siad isteach sa chláán mé go háan sciupaí. So bhí mé ar céad lá bhí mé sort nervhíseach mar bhíns tú in éon post nua nó de chéad lá ar scoil. Ach tá na nervs in mí inis agus tá just ban tanna bhas. Tá ar lámh amháin mar éon charactar a mín tú chur láthair bíon rudaí a thógan tú a híal hain chuna sin dhéanamh choréalach is féidir. Ach ar lá bheile tásúla go nachhfuil mé cosú leis mar is charactar an sleán é agus is man about town é agus tá sé postach tá sé a dul aráid nó a dul thart le tríana. So tá cosúlachtaí an ach níl me cosúla Pearse. Céir tá an do Pearse? Well, is dóilm go fille an fáileire agus an chuí a thárláise sin nílim cínte agus well, fan go bheice sibh. Ní dus an bheirt win. Tá is ag an merta gwn céim fág ar tháinig tú. Katrina. Tá mé gemacht. Sin an doras. Is mis Tomás Ó Suilleabháin mar Pearse Ó Tuairisc ar Ros na Rún agus tá sin anmhaid eáil ar an mát agus an déirdaoin ar tíidir ceathair.